larut menerima kabar nan urang sampaikan mendedi kampung tabar yang sakit main bau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak baguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak